Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, nama sebenarnya adalah atau nama lengkapnya Ahmad bin Abi Bakar ibn Muhammad ibn Abi Muhammad Abdul Karim ibn Athaillah bin Abdul Rahman bin Al-Qasim Al-Judhami, nasaban Al-Maliki, madhaban Al-Syadhili, mashraban Al-Iskandariyu, thumma Al-Qahiriyu daran. Berasal daripada Mesir, daripada Iskandaria atau Alexandria, kemudian berhijrah ke Kahirah dan meninggal dunia di Kahirah dan dikebumikan di satu kawasan namanya Qarrafah, yang sekarang adalah menjadi tempat yang cukup masyhur dengan para awliya yang dikebumikan di tempat tersebut. Beliau membesar dalam keluarga yang berilmu. Adik-beradiknya adalah dikenali sebagai seorang mufti, dan beliau sendiri Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari faqih dalam madhab Al-Imam Al-Maliki, faqih dalam madhab Al-Imam Al-Maliki. Kemudian dalam perjalanannya beliau mencari ilmu, banyak mendalami ilmu-ilmu yang zahir, yaitu ilmu syariah, dan tidaklah seseorang itu dapat sampai kepada peringkat ilmu al-haqiqah tanpa ilmu syariah. yakni darajat ilmu itu sendiri, Islam, iman, kemudian ihsan. Ihsan adalah peringkat tertinggi sekali daripada ilmu al-haqiqah untuk seorang boleh sampai ke tempat tersebut. Namun tanpa Islam, tanpa iman, tanpa ilmu syariah, tanpa ilmu aqidah, tak akan sampai seseorang kepada peringkat yang terakhir, ilmu al-haqiqah atau ilmu al-ihsan. Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari pada awal mencari ilmu, mendalami ilmu syariah, berhadapan dengan beberapa situasi yang beliau sendiri menentang terhadap ilmu haqiqah pada awalnya. Beliau seorang yang bertentangan dengan orang-orang ahli tasawuf pada awalnya, yang bertukar beliau akhirnya menjadi seorang imam dalam ilmu tasawuf. Awalnya menentang kepada ilmu tasawuf, awalnya tak suka kepada ilmu tasawuf, dan banyak berdebat, berdialog dengan orang-orang yang mengambil jalan tariqah ilmu at-tasawuf dengan dakwahan bahwasanya orang-orang yang belajar tasawuf ini adalah orang-orang yang tidak memainkan peranan dalam kehidupan bermasyarakat, orang-orang yang tidak memahami ilmu syariah tetapi langsung nak memahami ilmu haqiqah. Perbuatannya dilihat bertentangan dengan ilmu syariah. Falhasil, berbagai macam dakwahan oleh beliau terhadap ilmu at-tasawuf atau ilmu at-tariqah, sehingga berlaku perdebatan berkali-kali sampai kepada satu peringkat beliau ini, karena kesungguhannya mencari ilmu, maka beliau ingin memastikan ilmu tasawuf ini adakah ilmu yang bertentangan dengan syariah atau tidak, supaya dia boleh menilai ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang betul atau ilmu yang apa yang selama ini dia yakini ilmu itu tidak ada kaitan dengan ilmu syariah. Maka beliau berusaha untuk berteman dan bersahabat dengan orang yang ahli dalam ilmu at-tasawuf. Permasalahan yang berlaku, kekeliruan terhadap sebahagian orang tentang ilmu at-tasawuf, bila orang itu mencari tahu tentang ilmu tasawuf daripada orang yang bukan ahli dalam ilmu tasawuf, sehingga mendapatkan informasi tentang ilmu tasawuf bukan daripada ahlinya, maka kelirulah pemahamannya tentang ilmu at-tasawuf. Oleh sebab yang demikian, kalau kita merujuk kepada Al-Quran, bagaimana orang itu bila tidak tahu sesuatu, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, bertanyalah kepada ahli zikir, yakni merujuk kepada orang yang pakar, bukan calang-calang orang untuk bertanya, untuk memastikan apa yang ingin tahu itu solid atau tidak, mesti merujuk kepada ahli dan orang yang pakar dalam bidang tersebut, apapun bidangnya, bukan hanya dalam bidang syariah saja, tapi dalam bidang apapun, maka mesti merujuk kepada orang yang ahli dan yang pakar dalam ilmu tersebut. Maka Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari pada akhirnya
atau datang kepada orang yang dikategorikan imam dalam ilmu tasawuf dan berusaha untuk berteman dan duduk dan mendengar apa yang disampaikan oleh orang yang ahli dan pakar dalam ilmu tasawuf itu, ternyata beliau mengambil kesimpulan bahwa apa yang selama ini beliau pelajari dalam ilmu syariah itu juga yang menjadi dasar kepada mereka yang ahli dalam ilmu tasawuf dalam penyampaian mereka terhadap anak muridnya, dan tidak terkeluar sedikit pun apa yang menjadi tuntutan pada syariah untuk diajarkan oleh mereka ahli tasawuf kepada anak muridnya. Hanya perbezaannya adalah mereka ahli tasawuf menekankan al-dzauq, rasa di dalam ibadah itu sendiri, dan bukan hanya teori yang difahami oleh akal fikiran tanpa ada penghayatan dalam hati dan jiwa.